po sa ikaburo nga hatugang. Ngunyan pong Domingo, iyo ang solemnidad kan banal na hawak as sindugo ni Kristo. Kita gabos, mga miyembro kan manlain-lain na komunidad, an pamilya, an simbahan, an banwaan, an nasyon, o an bilog na kinakban. Dakol ang dahilan kung taano taan komunidad nyato kulang sa kadakol na bagay, kung si Jesus ang satuyang gigibuhon na giya asin aarugan, hihipnuan niya ang mga kakulangan sa satong komunidad. Sa lambang pagsilibrar kan banal na misa, akoon nyato ang hawak ni Kristo na mataos sa tuya nin pagkamuot, pagkasararo, paggalang, pagpatawad, pag-uswag, asin pusog na pag-iribahan. Ang Santa Misa po ngunyan, panginginutan ni Reverendo Padre Pepe Pimentel. Matindog na po ang gabos, asin awiton nyato ang awit sa pagpuon. Na para suro sa rosa ng Diyos ni pagkabuo. Tapos asin magtiripon, banal na kalmaan ni Diyos ni Diyos. Awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umang sa Diyos. Buhay na daing kasagaran, masirin sa imong kahadean. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ni Diyos ni Diyos. Awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umang sa Diyos. Lakaw kita sa panungyan, kaniyaya ning pagtubo. Iba lang ibog at mga nabareta, ang kaligtasan ning mga dukha. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ni Diyos ni Diyos. Awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umang sa Diyos. Awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umang sa Diyos.
Ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indog gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa pagsilibrar niyato, kan banal na hawak kasin dugo, ning kagurangnan. Lugod ang burabot na biyaya ning mahal na Diyos, mapas sa tuyak. Kaya, tangani magkanigo kita, pagsilibrar kan misteryong ini, salaw kay ning misa maghagit kita ning kapatawaran, kan sa tung mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamiti sa kagurangnan tang Diyos. May rakman lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pakapatawada ang sa tung mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagkatolinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Uli ka na kula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking utong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, pagkoaan sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
kangangalas na sakramento, nagwalat ka sa muning pagrumdum kan sa imong pasyon. Warasan namimibi kami, nasa siring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak kasindugo. Padagos ming mamatian sa mo ang bunga, kan pagtubod sa imo. Ika nabubuhay asin nagahadi, kay bakan Diyos Sama, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan na kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Itinao ni Melchizedek ang sa iyang bendisyon ki Abraham, asin maugmang nagdulot nin fiesta para sa iya. Nahiling niya na paladan si Abraham, hulit at tinabangan siya ng Diyos. Siring man, ang tawong may pagsarig sa Diyos, magkakamit kantabang niya. Himateon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Si Melchizedek, hadi nin Salem, nagdulot nin tinapay asin arak. Siya, padi nin Diyos, na orog kahalangkaw. Benendisyonan niya si Abraham, dangan nagsabi, si Abraham, pag umawo nin Diyos, na orog kahalangkaw, kagibo nin langit asin daga. Siring man, pag umawon ang Diyos, na orog kahalangkaw, huli ta itinaon niya sa imong kamot ang sa imong mga kaiwal. Asin si Abraham, nagtao sa iya nin himuloan, kan gabos niyang rugaring. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang simbag, ika padi saggod paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. Ika padi sagkod paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. Ang kagurangnan nagsabi sa sakong kagurangnan, tumukaw ka sa too mo, saggod na ang mga kaiwal mo, magibuhan ko nintungtungan kan sa imong mga bitis. Ika padi sagkod paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. Hali sa Siyon, ipinapadaranin kagurangnan ang sa iyang makapangyarihan na setro. Maghade ka sa tahaw nin sa imong mga kaiwal. Ika padi sagkod paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. Hade ka puon kan aldaw na ika namundag sa banal na bukid. Hade puon sa tulak, bago magsirang an aldaw, ipinangaki taka. Ika padi sagkod paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. An kagurangnan nagsumpa, sumpa na daiba bawion. Ika padi sagkod paman, padi siring ki Melchizedek kaidtong panahon. Ika padi sagkod paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. Sa pagtiripon, asin pagsilibrar, kan banal na misa, minagikan ang tunay na pag-iribahan, asin pagkaburunyog. Lingawan niya to kung ano kita, o si isay kita, asin giromdumon niya to ang satuyang parte na dapat gibuhon. Ang pag-utob kan hawak ni Kristo. Nagpapahiling kan satuyang pagkasararo, asin nagpapahayag na si Kristo nagadan, alagad mabalik giraray. Himateon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Inako ko halay sa kagurangnan, an itinao ko sa inda, nakanbanggi na siya pasaluiban, kinuan ni Jesus na kagurangnan ang tinapay, nagpasalamat, binaak asin nagsabi, ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Gibuhan nindo ini sa pagrumdom sa sako. Siring man pakapamanggi, kinua ang kalis asin nagsabi,
Ang kalis na ini, iyo ang bagong tipan na sakuyang dugo. Balang pag-inom nindo ka ini, gibuhon nindo sa pagrumdom sako. Kaya lambang pagkakanindo kan tinapay na ini, asin lambang pag-inom nindo kan kalis na ini, ipinagrurupyaw nindo ang kagananan nin kagurangnan, sagkod na siya bumalik. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaing Asin sa imong Espiritu. Evangelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan dinarasinda ni Jesus sa banwa nan ngaran Betsaida. Alagad na isihan kan mga tawo asin sinunod siya ninda. Inako niya sinda, tinukdoan dapit sa kadayan ning Diyos. Asin binulong ang gabos na mga nagkakaipo. Pagsulnop kanal daw, ando si nagdulok kay Jesus asin nagsabi, papulion mo na ang mga tawo. Padumanon mo na sa mga baryo, asin sa mga uma sa palibot. Duman sinda makihigda, asin makikakan. Ulita uya kita digdi sa kadlagan. Si Jesus nagsimbag, pagkakanan nindo sinda. Ang mga disipulos nagsabi, igwa kita digdi ni 5 sira sana o tinapay. Igwa kita digdig 5 sanang tinapay, asin 2 sira. Iyo sana ini, kunday kita magpabakal ning kakanon para sa gabos ng mga tao na uya digdi. 5,000 lalaki na yaon duman. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, patukawan sinda na tiripon-tipon 50 lambang tipon. Siring na ginibo. Pinatukaw ninda kabos, kinuha ni Jesus ang 5 tinapay asin ang 2 sira. Nagtingkalag sa langit. Binindisyonan, binaakdangan itinaw sa mga disipulo, tanganing ipakakan sa mga tao. Nagkarakan sagkod sa magkabarasog. Tinipon ang mga natada asin 12 basket an napano. An maray na bareta ning satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, tukaw tabi. Diyos maray na aga kaninyong amin, namutan kumanguhod. Ngunyan, nagsisilibra kita kan pagkabanalan kan hawak asin rugo kakanatong kagurangnan na nagpapahayag sa satuya nan pag-ako niya to kan hawak ni Kristo
sa laukay misa. Buko sanayan na pinag-aakuta na ostya na may arena, kundi an dapat marumduman niya to. Uli kang kapistahan tangunyan, an banal na hawak asin rugo ning kagurangnan. Parati matapot kita, di man kami nag-inom kan rugo ning kagurangnan, kaya di kami nakaako ka rugo kakanatong kagurangnan. Dakan hawak na parte kahawak na uda urugo. Kaya kung di kita tinatawan kan urugo, namutan ko mga tugang, hulita sa hawak na inaako ta ki Kristo, may rugo na yan. Kaya ang pag-ako ta kan hawak ni Kristo, kabali na gabos ang biyaya ning mala Diyos itinataw sa tuya. Nasa pag-ako ta kan hawak ni Kristo, ang biyaya ning Diyos saan, ang grasya ning mala Diyos saan. Kaya ang nga ni dakol na mga pangyayari sa iba-ibang nasyon na nagpapatotoo ang hawak ni Kristo, asin ang rugo ni Kristo san sa loob ka ostya, asin sa alak na inaakuta. Kaya namutan ko mga tugang, ngunyan na sa tuyang pagselebrakan hawak asin dugo ni Kristo, lugod magtawini ka na to ning panalmingan kan pag-ako niya to ki Kristo. Si Kristo inaako ta, dapat magkanigo man kita na mag-ako ki Kristo. Paano kita magkakanigo na mag-ako ki Kristo? Dakan iba itinukdas ka na to ning kagurangnan ang sakramento ning pagkumpisal, pakipag-ulian. Tangani malinig kita na mag-ako sa satuyang kagurangnan. Kaya yun ang pagparumdom sa tuya. Natakot kita kan pandemya, kaya pinagbawalan kita na magkumpisal. Alhagat, kung may mga pangyayari na pwede man sana kita makarani na magkumpisal, di ta paggalingon ka na tong kaisipan. Ang pagkumpisal usan na sakramento na nagtataw ning biyaya ning mahal na Diyos, tangani kita magdanay sa grasya ning kagurangnan. Hulita ang pagkukumpisal, pagkumbabaan, namutan ko mga tugang. Kung magpaabaw-abaw kita, da kita kusog na magkumpisal, magrapo sa pagkumpisal. Ang pagkumpisal, bunga kan sa tuyang pagpakumbaba sa kagurangnan, ng pag-ako niya to kan sa tuyang pagkakasala. Kaya kita nagkukumpisal, tanganing magkanigo kita na mag-ako kan sa tuyang kagurangnan, asin mamatayan tan biyaya ning mala Diyos sa pag-ako niya to kan hawak nin kagurangnan. Hulita, kung kita nagdadanay sa koripnan ning kasalan, namutan ko mga nguhod. Ang grasya ning mala Diyos sa tuya, di ta mamamatayan. Hulit kan presensya ning kasalan. Kaya, amuyan, tinuturo ka na to ning kagurangnan. Pag-ako ta sa saiya, nasa grasya kita, nasa burabot kita ning biyaya ning mahal na Diyos. Buko sa kanatong kagustuhan. Kaya, nagpapasalamat ako ta sa mga panahon na ini, sa mga kakarasalon, tangunyan, unyo, dakul ang nagkukurumpisal, ta di man sila makakasal, kundi sila magkumpisal. Kalagad, saan pinaparumdum ka na to? Ang lalaki, ang babae, tinawaning kakayaning mahal na Diyos na mamuot, tangani makaisip na magpakasal. Alagad, di niraisi. Ang katuyuan ng kagurangan, bakusa na nasinda, magkaminutan, kundi sa paagi ng pagkumpisal, maging sagrado ang sendang pagkamot sa lambang saro. Huli kan presensya ng kagurangan. Kaya namutan ko mga tugang, naka-importante na kita nag-aako kan kagurangan, lugod magikitang instrumento kan grasya ng mahal na Diyos. Ang banal na hawak kan sa tuyang kagurangan, minataw sa tuya ning kakusugan. Tangani magdanay kita sa grasya
kan sa tuyang kaguranan. Kaya dita pagbasang-basangon ang pag-ako niya to kan hawak ni Kristo. Ulita, ang ostya na dinudulot niya to sa loob ka misa. Pag ini pinagkonsagrar na sa prinsipyo kan transubstantiation na inapod sa English, ang ostya na dinudulot niya to, asin ang alak na dinudulot niya to sa Eucharistia, may nagiginang hawak ang ostya asin rugo kakanatong kaguranan ang alak, na sa pag-ako niya to sa komunyon, kita nagkakanigo na makaako kan biyaya ning mahal na Diyos. Kaya namutan ko mga tugang, lugod dita pag basang-basangon, ang pagdulot niya to kan misa, hulita sa pagdulot niya to kan misa, saan sana kita makakaako kan hawak ni Kristo, na amuyan a kapistahan na pinagsisilibrar niya itong muwan. Totoo, sa telebisyon, nakakahiling kita, narurungog ta, ang misa, nababayad ta, alagad, di man kita makakaako kan hawak ni Kristo. O kaya sa cellphone, o nagsisimba ka sa cellphone, ano na ako ta sa hawak ni Kristo? Diri. Sa dikit na sakripisyo, namutan ko mga tugang, ang bulanos na biyaya ni Mala Diyos iwinawaras sa tuya, sa pagdulot niya to sa pagsimba, sa pagatubang niya to sa Eucharistia, kita nakakaako kan hawak ni Kristo. Ang balawg ni Mala Diyos sa tuya, namutan ko mga tugang, padagos itinataw sa tuya, pagkaagang amay, pagkagisong ta, grasya naton ka kanatong kaguranan. Takun di na kita tawan ng grasya ng kaguranan, maray kun magisong pa kita. Kaya kun magisong kita, magpasalamat kita sa kaguranan. Ani ba, pakagisong diretso buhat, dabas ang pagpasalamat sa kaguranan. Mig kauna, amo sa nato narumduman pagkagusong. Kundi magpasalamat lamang pagmuklat takan matata, magpasalamat kita sa kaguranan. Ulit sa mga pagpasalamat niya tong ini, ang dikit-dikit na gawi ning pakisumaro sa bihal na Diyos, nagiging sagrado ang pagkabuhay niya to, namutan ko mga tugang, sa loob kaaldaw. Kaya, hagadon ta, as sa biyaya ning mahal na Diyos, na padagos kita mag-ako kan biyaya ning mahal na Diyos, asin sa gawi ning pagpasalamat, kita nagkakaburunyog sa pagrukyaw kan pagkamot kan sa tuyang kaguranan. Matindog na po kita sa pagpamibi kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya. Ipinangid ang huli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, inasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadang asin ililubo. Uminimig sa mga gadang, ang ikatulong hanggang, nabuhay liwat kalit sa mga gadang, sumina
lakas sa kalangitan. Natutukaw sa buong ang Diyos Amang makakamtan. Alekuman mabalik sa pagtugon sa mga buhay asin mga banal. Nagtutupon ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan na Katoliko, sa parubakin na aking mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay di atin naman, sa buhay na daing kasagpuan. Mantang nagsisilibrar kita kan solemnidad, kan banal na hawak kasin dugo ni Kristo, may pagsari kitang madulok sa Ama sa pagdulot kan sa tuyang mga kagabatan kagadan sa iya. An satong simbag kagurangnan inanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, padagos na magtalubo sa pagpalaga kay Eucharistia bilang tinapay nin buhay sa pagsilibrar kan sakripisyo sa Santa Misa, pano nin pakasabot, asin kaludukan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga pinabasog kan hawak asin dugo ni Kristo, magin mga kasangkapan sa pagpalakop kan pagkamuot, katanusan asin katuninungan sa satuyang mga komunidad, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing bindisyonan ang mga kaakian na nag-aandam sa enot na pag-ako kan hawak ni Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang nagsasakit, na hawak kan mga naghihelang, rangahon kan Diyos asin paumayan, an kakundian kan sa indang espiritu, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa buhay na daing kasagkuran sa langit, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit noon Ama, tinawan mo kami kan hawa kasindugo, kan sa imong aki bilang kakanon, asan na sa pakisumaro niya mo sa iya, makasaro ang gabos na miyembro kan sa iyang hawak. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa pagdulot kan mga atang. Gibo asin kag tao, gabos sa diri mo. Kapinonan kapanoan nin mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo.
ikakadulot ko sa pangataman mo. Sa buhay na hindi naimabilang ng mga biyaya, ano kaya ang ikakabalos ko? Asin kagtao, kabos ikinaubay mo, maninigo asin matalos na nanay, asin minsan sa rin magpasalamat kami sa imo, kami sa imo. Tindog tayo. Magpamibi kamo mga tugang tangani sako asin ang sendong atang akong lugod ning Dios samang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa kinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kay raking warasan sa saimong simbahan, ang mga dulot ning pagkasararo, asin katuninungan, na naggangaras na ipahayag kan mga idinudulot natang, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Ang Amen. kagurangnan, mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa huri niyang pagkapamanggi, kaibaan sa iyang mga apostoles, sa pagpadanay kan nakakaligtas na pagrumdum kang krus sa mga panahon, nagdulot siya sa imo kan sa diri, kordero na daing dikta, na inakong atang, asin lubos na pag-umaw. Sa pagpakakan mo sa mga may pagtubod sa imo, sa ginagalangan na misteryong ini, pinabanal mo sinda tangani ang lahi ning tawo, na yaon sa sarong kinaban, maliwanagan ning sarong pagtubod, asin magbunyog, asin sa sarong pagkamot. Kaya nagdudulot kami sa lamesa kan makangangalas na sakramento, tangani sagum kan hamis kan sa imong grasya, makaabot kami sa kamugtakan kan langit nun na ladawan. Kaya ang mga langit nun asin mga magadanon nagsasararong sa bagong awit ning pagsamba, asin kami kayba ang gabos na hukbo ning mga angeles nagrurukyaw na daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kagunangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin dagat, sa imo,
kananggadan banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga tang namimibig kami, pabanala kananbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, kasing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binakini, asin itinaw sa sayang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kayni, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibo nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Pagkagadan mo, naguhangan, ipinapamaretan niya mo. Ang buhay mo liwan, ipinapahayo. Kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayra kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Dirumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkairak, an sa mong mga tugang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kay rakik kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupan nakapagayagaya sa imo, magkanigong makahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akin mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya, sa imong Diyos samang makakaman, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, tasin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga Amen.
Nadukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangas kita magsabi. Ama niya mo na yapon sa langit, pamanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muyang munya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin para kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa Tawag kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mahal daw niya mo an katuninungan. Tanganit kami natabangan kan sa imong pagkairak. Maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesus. Ulita sa imo ang kadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Haripagil nga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikanabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Israel.
Uya, an kodero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pagpamanggi kan kordero. Kaguramnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen.
from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hide me in thy wings, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the cold of death Kagurangan namimibig kami, gibuha kaming mabasog, giraray, kandaing sagkod na bunga, kansay mong pagkadiyos, na pinapan anin mong ngunyan, na makisumaro kan mahal mong hawak kasindugo. Ika na nabubuhay asin naghahanday sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ako po kita na prosesyon pagkatapos kading misa sa luwas kan patio. Alagad ngunyan, may schedule kita na magkaigwa ng second collection, kaya pakitukaw po tabi. Sa dikit na minutos, mintras nagkakaigwa ng second collection, ang pagparumdong tabi sa tuya na ang second collection para sa family ministry kan Archdiocese. Kaya bilang kasimbagan yato sa pangapudan kan sa itong arsobispo na suportahan ang family ministry, magkakaigwa po kita ng second collection mo niyan. Asin ang masunod po ang repair kan kisame kan simbahan, nagpo na po ang pag-repair kaning kisame kan sa tong simbahan, padagos po na hinagad ang sa indong suporta para sa improvement kan sa tong simbahan, urog ng pagpapusok kan istruktura kan sa tong simbahan para sa safety kan gabos. Pangatlo, a renewal kan marriage vow in connection kan celebration kan World Meeting of Families. Magkakaigwa po kita kan renewal of vows sa Miyerkules, Petsa 22, kang gabos na mag-aragom. Inimbitaran ang gabos na mag-aragom na magpartisipar sa renewal kan vows sa aldaw na iyan. Ang misa gigibon sa laok kan alas 6 ng aga. Ikapat, pagbisita ni Inang Katipanan sa mga barangay asin institusyon. Sa Martes, Petsa 28 kan presenting bulan, mapun po ang pagbisita kan imahin ni Inang Katipanan sa mga barangay asin institusyon. Pakipagkoordinar na lang po sa indong BPC officers para sa mga detalye. Asin sa masunod pong Domingo, Petsa 31 kan Hulyo, kan sarong sa maabot na bulan, iyo po ang kapistan kan satong patrona, Nuestra Señora de Katipanan. Magkakaigwa po kita ning tinagba, asin pagprosesyon kan patron, kan mga barangay. Ikanom, ang pagpasalamat sa mga donantes ngunyan na nakaaging simana para sa mga proyekto kan pangangaipo kan satong simbahan. Sa ngaran po ni Mr. Mansueto Galbante, pinapasalamatan po ning hulita, nagdonar sila ning 20,000 para sa pag-repair kay ning simbahan. Pinapaabot na lang po sa satuyang opisina kung igwa po kamo mga donation in cash or in kind na dahil na tawan ning acknowledgement receipt. Ang magkakanigong pagrekonoser, salamat po. Matindog na po kita sa pagkatapusan kang pagpamibig. Mamibig kita, ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu.
Ilikay kamo ning Diyos na namakamtan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo ning gabos na karahayan. Amen. Bendisyonan lugod kamo kan Diyos na makakaman, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magluhod po ang gabos. Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment Glory thine. be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Prayer for an angel of peace before the Blessed Sacrament. O my God, O my I God. believe, I adore you, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most Holy Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit, I adore you profoundly and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him. Through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen.
Sacramentum veneremur celui et anticum documentum novos dat ritui Christi Fides supplementum sensum defectui
genitoque, laus et jubilatio, salus o norbertus coque, sidet benedictio, procedente ab obtuque comparsit laudatio. Amen. Amen. Anim de cielo Christi estis Deis. Omne diritamentum in sia vintem. Oremus Deo qui nobis sub sacramentum mirabili, passiones tua memoriam reliquis Dei, requi quesemus, et a nos corporis et sanguinis tua sacra mysteria venerare, o de remissiones tua fructum in nobis in iter sentiamus, vi vivedens regnas in saecula saeculorum. Amen. Blessed be God, Blessed be God. blessed be His holy name, Blessed be his holy name. blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, true God and true Blessed man. be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be his most sacred heart. Blessed be His most precious blood. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God and His angels and His saints. Blessed be God and his angels and his saints.